প্রথমত শান্তিরবাজার সকল বাসিন্দাকে আমার ব্যক্তিগত নমস্কার জানাই। আমি হরেন্দ্র রিয়াং, দেবীপুর বাসিন্দা, আপনারা হয়তো সকলে জানেন। আপনাদের কাছে আমার একটা অনুরোধ, আমি গরিব হতে পারি, আমি কাজ করতে ইচ্ছা আছে। তাহলে শান্তিরবাজার যে সমস্ত এখানে ট্রাইবেল, বাঙালি, মুসলিম ভাইদের, আপনাদের কাছে আমার একটা অনুরোধ যে আগামী 16 তারিখ ফেব্রুয়ারি 2023 যে বিধানসভা নির্বাচনে বুবাগ্রার নেতৃত্বে আমাদের তিপ্রা মথা পার্টি যে আনারস চিহ্নটাকে ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করার জন্য আপনাদের কাছে অনুরোধ। আমি বলতে চাই, এখানে যে সমস্ত শান্তিরবাজারের বাসিন্দা, শুধু আমাকে একবার সুযোগ দিবেন। আমি কাজ করতে ইচ্ছা, আপনার ঘরের ছেলে হিসাবে মনে করে আমাকে আনারস মার্কাতে ভোট দিয়ে এখানে বিধায়ক বানিয়ে আপনাদেরকে উন্নয়ন কাজ করার সুযোগ যাতে আমাকে দেন। ধন্যবাদ। Jotono khulumkha. Chini Santir Bazar ni joto takhum kho hanok phayung. Tini jati kaham, phayung kaham, hanok kaham, takhu rangjak tongnai ma mpha takhum kho nang joto nang khulumjao. Phainai 16 tarik February 2023 chini keha Bidhan Sabha nirbachon. Abo jagao chini bubagrani twithima bai keha Tipra Motha Party, o Tipra Motha Party ni prarthi ang Horendra Reang, tini Santir Bazar no joto nang saimung keha tongjao. Ma hinkhe chini o bwskango je vote riyani mangha chini a omotwi bwthaino ma rinai. Abo omotwi bwthaino vote riye chini Tipra Mothano kwplai khe anima. Ang Horendra Reangno nangkhrudi, bubagrano nangkhrudi, Tiprasa jotoni kwthang tongnima, kaham tongnima, nani support nangnai, are yang ma khulumjao, hambai.